Pa sigui ku e desaroyo di nos negoshi nos ta hasi un anunsio ofishal di kambio di nos nòmber di kompania GCA Auto Sales NV, mihor konosí pa hasi negoshi bou nòmber di Garage Cordia Aruba. Nos lo kontinuá komo Toyota Aruba. Mi nòmber ta Joylyn de Nobrega i mi ta e Marketing Executive di Toyota Aruba. Adishonal di e kambio di nòmber di kompania, tambe tin kambio den gerensia i propietario. Meneer Hans Nog a retirá i meneer Frank Dennert a tuma over e posishon komo direktor nobo di Toyota Aruba i ta e propietario di GCA Holding NV. Meneer Dennert ta trahando ku e kompania desde 2014 komo e Chief Operation Officer. Den 2003 el a risibí su MBA despues di a graduá for di Florida International University i e tin amplio eksperensia den business economics i banking. E kambionan aki ta permití nos pa kontinuá ku e direkshon fuerte di kresemiento ku meneer Dennert ya kaba a pone den su lugá. E kambio di nòmber ta permití nos pa mehorá nos servisio i tambe pa brinda un alkanse di servisio mas amplio. E marka di Toyota ta para pa mehorashon, balor garantisá, seguridat i kalidat. Na unda sea bo aventuranan ta hiba bo. E vishon di Toyota ta pa krea mobilidat pa un i tur, i esei lo wòrdu enforsá bou nos slogan nobo All that moves you. Nos kalidat, kompromiso i profeshonalismo den e industria segun e Toyota Way lo kontinuá di mehorá. Un danki grandi na tur nos klientenan ku a sostené nos kontinuamente durante tur e añanan aki. Pa nos line-up nobo, bishitá nos website toyotaaruba punto com i keda pendiente pa tur nos desaroyonan nobo na kaminda. I nos ta wak bo na Toyota Aruba!